nama saya Sasania Isika Esri dari kelas 11 TFM 2 SMK Negeri 7 Semarang atau Sendang. Pada video kali ini saya akan mungkin share atau sejenis menjelaskan sedikit mengenai salah satu bagian dari atau perangkat lah yang wajib ada untuk melakukan atau melaksanakan pengelasan tungsten inert gas welding atau TIG. Mohon maaf abaikan yang lain. Oke, mari kita simak berbagai komponen yang ada dalam bagian ini. Oke, saya akan membahas mengenai weld torch. Welding torch itu adalah alat yang digunakan sebagai pegangan saat proses pengelasan. Dalam welding torch tuh banyak komponen, ya ada beberapa, lebih dari satu, dan saya akan menjelaskannya. Ini dia komponen dari torch. Yang pertama ini ada nozzle gas. Nozzle gas terbuat dari keramik, jadi cukup rawan jangan sampai jatuh atau terkena benturan. Lalu saya akan melepaskan dudukan kolet. Ya, seperti ini bentuknya. Lalu setelah ini ada kolet dan Elektroda tungsten. Elektroda tungsten itu yang panjang, yang di dalam berupa kawat tebal. Lalu di sini ada long cap. Dan selanjutnya yang saya pegang di tangan kiri itu gagang torch dan perapat. Yang putih perapat disebutnya.